age to age stands, and time is in his hands, beginning and the end, beginning and the end, yeah. The Godhead three in one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Yeah. Name above all names, yeah, worthy of all praise, and my heart will sing how great is our God. Let's celebrate the Savior of the world, Jesus. So worthy of our praise. My heart will sing how great is our God. Yeah. Name above all names. Every knee bow down. Every voice shouting out. My heart will sing how great is our God. Great is our God. Lord, you're worthy. Great God, great God. You are matchless. You are boundless. Your love's unending. No one can compare with you. No one can fathom your greatness, your splendor, your wonder. Your mercy is beautiful, Lord. Great are you, Lord. Every eye will see, and every voice will sing, and my heart will sing how great is our God. The splendor of a king, clothed in majesty. Let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light.
and darkness tries to hide. It trembles at his voice. It trembles at his voice. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. Age to age stands, and time is in his hands. Beginning and the end, beginning and the end, yeah. The Godhead three in one. Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great is our God. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great is our God. Yeah. Name above all names, yeah, and worthy of all praise. And my heart will sing how great is our God. Let's celebrate the Savior of the world, Jesus. So worthy of our praise. My heart will sing how great is our God. Yeah. Name above all names. Every knee bow down. Every voice shouting out. My heart will sing how great is our God. Great is our God. Lord, you're worthy. Great God, great God. You are matchless. You are boundless. Your love's unending. No one can compare with you. No one can fathom your greatness, your splendor, your wonder. Your mercy is beautiful, Lord. Great are you, Lord. Every eye will see, and every voice will sing. And my heart will sing how great is our God.
splendor of a king, clothed in majesty. Let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. It trembles at his voice, it trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Age to age he stands, and time is in his hands. Beginning and the end, beginning and the end, yeah. The Godhead three in one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Yeah. Name above all names, yeah, worthy of all praise. And my heart will sing how great is our God. Let's celebrate the Savior of the world, Jesus. So worthy of our praise. My heart will sing how great is our God. Yeah. Every knee bowed down, every voice shouting out. Great is our God. Lord, you're worthy. Great God, great God. You are matchless, you are boundless, your love's unending. No one can compare with you. No one can fathom your greatness, your splendor, your wonder. Your mercy is beautiful, Lord. Great are you, Lord. Every eye will see, and every voice will sing.
is our God. The splendor of a king, clothed in majesty. Let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. It trembles at his voice, it trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great is our God. Age to age he stands, and time is in his hands. Beginning and the end, beginning and the end, yeah. The Godhead three in one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great is our God. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great is our God. Yeah. Name above all names, yeah, worthy of all praise. And my heart will sing how great is our God. Let's celebrate the Savior of the world, Jesus. So worthy of our praise. My heart will sing how great is our God. Yeah. Name above all names. Every knee bow down. Every voice shouting out. My heart will sing how great is our God. Great is our God. Lord, you're worthy. Great God, great God. You are matchless, you are boundless, your love's unending. No one can compare with you. No one
Selamat pagi akamang kenang tabuka macaratai asata mulai ibadah. Ya, tapi itu mana sian in fokus. Mengasaho padonganiun di debata dengan basai. Nuaing nungasahat kita tu ari pesta Natal perjulu di tahun 2020 sadaon. Alani jumulo ma pinasahat sian hami saluhut parhalado ni huriat tahakabi Makasaron tu sudena dohot mengikuti ibadah sedarion. Selamat Natal madihamu saluhutna. Selamat Natal. Di suarahon pesta Natal sedarion do tu hita marhite-hite topik namadok Yesus si palua portibion alani dang tagamon mabiyar behita alai mangolu mahita di bagasan las ni rohagodang. Atong halasonot tamasadarion hinabalgan niya si dohot tolong ni rohan ni debata marhite naung tubuh si paluay di hasianganon bahen haluaon dohot hanguluan nasa liling nililing na dihita atong siyan nasa roha tahamulatehon madengkan basa ni debatana sumurungi tapuji maibana maredehita siyan buku ede nomor 57 ayat sada sahatu ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehon tu hita sada anak, pape tu abarana do sogut harajaon, jala bahenon na goarna, si partahi halongangan, ulu balang ni debata ama, saliling ni leleng na, raja ni hadameon. Endeon hamu sada ende naim baru di Jahoba, endehon ma Jahoba ale sandok tanoon, pajojor hamu ma di tonga-tonga ni aka sipel begu hamu leon nai, mar somba mahamu tu Jahoba, mar pahean na mar hadohoan, aka hitir mahamu maradopon ibana
ale isini sandok tanoon. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang, mandok maliate dohami tuho alani godang ni asi dohot holong ni roham dihami. Ai di basa-basahon hodo anakmu nasasada itu hami, nadi pardangolanon, asa malua hami marhiti-hiti ibana, sian dosa dohot sian hamatean saliling ni lelengna. Hupangi dohami tuho, sai sondangi marohanami naholomi marhiti-hiti tondi parbadia. Akup nii, sai paroai mahami, asa huboto hami mandok mauliate tuho, asa tarapul si tutu rohanami dihagogotan, dohot di pangunjunan, marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 602 ayat sada dohot 2. Tangi honma patik ni debata di pesta Natal Parjolo Sadarion, ima natar surat di Lukas 2 ayat 10b. Unang mabiarhamu, ai barita halalas ni roha godang do hubuan tuhamuna, parsaulian ni sandok bangsoi. Atong, rap magido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 610 ayat sada dohot tolu. Be
Tato poti madosa tatu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo nasohatu dosan para sirohami dahami nadangolon narodo hami tujolo manopoti dosa nami nagodangi. Masai godang do pangalasion nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggan ni basam dohot asini roham. Sai unang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami, dohot pangalosion nami. Sai ingot mahami hombar tu asini roham, dohot denggan ni basam alani guarmu, ali Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonon do pakkaholongi debata di Portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na say leleng ni leleng na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di gijang. Marende hita sian buku ende nomor 46 ayat sada dohot 4. Tabegema hatani debata turpuk espistel di ari pesta Natal parjolo sadarion ima natar surat di buku ni panurirang Jesaya bindu onom 22 ayat onom saharodi ayat 12. Nunga hudokon tu atas parikmu ale Jerusalem aka parjaga manipat ari manipat borngin toktong dang olo sip nasida. Hamu ali akan napasingoton Sion tu Jehovah unang tung marpasadian hamu. Iba nape unang tu marpasadian loas hamu, paima di pahot Jerusalem, jala di bahen marbarita di tanoon. Nunga pola marwari Jehovah tu siamunna doho tu tangan ni hagugoonna, naso tupa be lehonoku emem panganon ni aka musum. Jala naso tupa be inumon ni halak sileban tuak anggurmu, naung hinangalutonmu. Ikon laos halak na pagmungkon mangat pamalian emei, huhut mamuji Jehovah, jala laos halak na maja
menginum tuak angguri di akka alaman di abadiauku. Ruar mahamu sian akka harbangan, saipa hornop hamu dalan dibangsoi, paletes hamu dalan balubungi, paduru hamu akka batu, patidang hamu ma partonggol di tonga-tongani akka bangso. Idama nunga pola martiting Jahoba ro di ujung ni tanoon, Papua hamu ma tu borusion. Idama nunga ro hatuanani, idama ihut tu ibana do upana, jala pamalo sohon na dijebut. Jadi goron ni halak manasida bangso nabadia akan napinalua ni Jahoba, jala hotar goar nahi naholongan, huta naso sita di konok konbe. Ido sahatna, martua doaka na tumangihon hatani debata, jala na peopsa. Amin. Tabi gema kor perempuan gabungan.
Marende hita sian buku ende nomor 50 tolu ayat sada dohot tolu. Taha tidakon maha porsiautai, songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rapma hitamandok. Au porsea di debata jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahoba nasa sadai, ima nati nubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sian tondi parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaun na bernit di panguman ni silatus na matetar pajal do bana dihau pinar silang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamuni debata jahoba amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon mangumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen aka nabadia. Dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Tabigima Kurama Ebenezer.
Sunggul-sunggul atau pengumuman. Pertama, ibadah Natal hari kedua akan dilaksanakan besok pada hari Minggu tanggal 26 Desember 2021 masuk pukul 9.00 WITA. Kedua, pada hari Minggu tanggal 26 Desember 2021 besok, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan sakramen baptisan kudus bagi anak-anak yang belum dibaptis. Ketiga, setelah selesai ibadah Natal pada pagi hari ini akan dilaksanakan sakramen perjamuan kudus dan seluruhnya dipusatkan di gedung Gereja Bahasa Batak. Marende Mahita sian buku ende nomor 517 Uhud Pasahaton Pelean.
Damini debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mga rajay ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Hata ni debata na naing mamakulingi hita di las ni rohatta di ulop-ulop ta sadarion. Di Natal na parjolo di tonga-tonga ni Uriata do di sadok portibion. Di natahalason hatutubu ni Jesus. Di huta Bethlehem. Jalamar pangot taki sa tuhita sadarion. Jalamar pangot taki nang di pakirimota di ngulu na saliling nililing na pinaradina di hita. Hata ni debata ng marsaringal di hita siyan Lukas 2 ayat 1 sa 1 ayat 7. Lukas 2 ayat 1 sa 1 ayat 7 hujahama di tonga-tongat. Asadong tubuh Jesus di huta Bethlehem di luat Judea uju hinarajahon ni si Herodes Roma aka parhapistaran sian purba tu huta Jerusalem akanin nama di dia do raja nai baru tubui naung huidahami do bitang na ditano habicaran alani ido rohami sumoba ibana alai di sidi begi raja Herodes hatai tersonggot maibana rodi sude pangisi ni huta Jerusalem jadi di papungu maaka situa ni malim rodi si boto surat ni bangsoi di pamanat matunasida huta hatubuan ni Kristusi jadi di dok nasida matu ibana huta Bethlehem na di luat Judea do ay songonod do padok ni panurirangi iya ho huta Bethlehem apalatung na met ho di tonga-tonga niya kahuta na di luat Judea ay ho do huta haroroan ni rajai na marmahan Israel bangsoki dungi marhusip masih Herodes majowa kaparhapistarani tujulona di sihir-sihiri matunasida lilingna dung tarida bitangi. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia Lukas 2 ayat 1 sampai ayat 7. Sesudah Yesus dilahirkan di Bethlehem di tanah Judea pada zaman Raja Herodes, datanglah orang-orang Majus dari timur ke Yerusalem dan bertanya-tanya, di manakah dia, Raja orang Yahudi yang baru dilahirkan itu? Kami telah melihat bintangnya di timur, dan kami datang untuk menyembah dia. Ketika Raja Herodes mendengar hal itu, terkejutlah ia beserta seluruh Yerusalem. Lalu dikumpulkannya semua imam, kepala, dan ahli Taurat bangsa Yahudi. Kemudian dimintanya keterangan dari mereka, di mana Mesias akan dilahirkan. Mereka berkata kepadanya, di Bethlehem di tanah Judea, karena demikianlah ada tertulis dalam kitab Nabi. Dan engkau Bethlehem tanah Yehuda, engkau sekali-kali bukanlah yang terkecil di antara mereka yang memerintah Yehuda, karena dari engkaulah akan bangkit seorang pemimpin yang akan menggembalakan umatku Israel. Lalu dengan diam-diam Herodes memanggil orang-orang Majus itu dan dengan teliti bertanya kepada mereka, kapan bintang itu tampak? Demikian firman Tuhan. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang kekasih di dalam Kristus Yesus, pasti semua orang percaya, apalagi kita yang merayakan Natal atau merayakan kelahiran Tuhan Yesus, tentu iman kita akan semakin dewasa.
dan akan semakin teguh kepada Tuhan kita, sehingga sikap dan tingkah laku kita semakin baik dan memberikan dampak yang besar dan benar bagi sesama dan bagi dunia ini. Karena hal ini diinginkan dari setiap orang percaya, setiap orang Kristen, setiap warga jemaat harus berkembang imannya. Karena kita setiap tahun merayakan Natal. Saya berumur 56 tahun, tentu saya merayakan Natal 56 tahun kali. Bapak Ibu berapa umurnya sekarang? Tentu itu waktu yang kita pakai untuk merayakan Natal, merayakan kelahiran Yesus. Ini sangat perlu kita renungkan. Apakah ini hanya tradisi atau kebiasaan kita rayakan? Orang yang merenungkan tentu harus berdampak. Apa yang direnungkan harus berdampak. Natal ini dalam kehidupan kita, dalam perjalanan kita, dalam iman kita, dan juga dalam tindakan dan perbuatan kita di dalam kehidupan kita sehari-hari. Setelah kita tadi membaca dari Lukas 2 ayat 1 sampai 7, minimal ada 3 hal yang perlu kita renungkan dan kita syukuri di dalam kehidupan kita sebagai orang yang telah menerima Yesus, menerima kelahiran Yesus di dalam kehidupan kita. Yang pertama, bahwa semua orang bisa dipakai Tuhan untuk membesarkan, memberitakan Injil kesukaan, berita kesukaan di tengah-tengah dunia ini. Setiap orang, setiap insan bisa dipergunakan dan dipakai Allah menjadi alatnya. Bila Bapak orang besar bisa dipakai Tuhan untuk memberitakan Injil di dunia ini, bila saudara orang kecil bisa dipakai Tuhan untuk memberitakan Injil, bila saudara orang kaya bisa dipakai Tuhan untuk memberitakan Injil, bila saudara orang miskin bisa dipakai Tuhan untuk memberitakan Injil. Itu kita lihat tadi dalam nats orang Majus, orang-orang berpendidikan, ahli-ahli dari timur, dipakai Tuhan alatnya untuk memberitakan dan untuk melihat dan untuk membesarkan kerajaan Allah di dunia ini. Bahkan yang paling luar biasa, apakah saudara sehat bisa dipakai Tuhan untuk memberitakan Injil? Apakah saudara sakit bisa dipakai Tuhan, orang sakit, untuk memberitakan kebesaran Tuhan di dunia ini? Ini kehebatan dan yang luar biasa dari iman orang percaya kepada Yesus yang datang ke dunia ini. Karena di dalam Dia ada kuasa yang luar biasa, di dalam Dia juga ada penderitaan yang luar biasa, dan itu menjadi semangat bagi kita. Di mana posisi kita, di mana kedudukan kita, tentu akan dipakai Tuhan menjadi alatnya untuk membesarkan berita Injil, untuk membesarkan kerajaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Dan yang kedua, melalui ibadah kita mau diingatkan supaya kita selalu setia dan taat kepada Dia. Supaya kita selalu setia dan taat untuk melakukan firman Tuhan di dalam kehidupan kita. Sehingga kita betul-betul berbuah sebagai orang percaya, berbuah sebagai orang yang telah menerima kelahiran Yesus di dalam kehidupan kita.
berdampak bagi dunia, berdampak bagi orang lain, kehidupan kita selama kita diberi hidup di tengah-tengah dunia ini. Karena banyak orang yang kontraproduktif di dalam hidupnya. Dia sebagai orang percaya atau dia diklasifikasikan sebagai orang Kristen, tetapi dia tidak berbuah, berarti dia kontraproduktif, tidak menghasilkan, tidak berbuah di dalam hidupnya. Karena dia tidak setia, hanya di dalam namanya, di dalam KTP-nya, di dalam daftarnya, dia sebagai orang Kristen. Kenyataan di dalam kehidupan sehari-hari, dia tidak melakukan firman Tuhan. Panggilan Tuhan pada saat ini, acara Natal kita pada hari ini, supaya kita selalu taat dan setia. Dan mau melakukan panggilan Tuhan sebagai orang yang telah diselamatkan. Dia akan membawa keselamatan juga di tengah-tengah kehidupannya, di tengah-tengah dunia ini. Ketaatan dan kesetiaan kita dituntut dalam setiap aspek kehidupan kita, harus melakukan firman Tuhan. Harus melakukan apa yang Tuhan tuntut dari kehidupan kita. Sehingga kita betul-betul berbuah. Kita betul-betul bisa melakukan tugas dan tanggung jawab yang Tuhan tugaskan. Yang Tuhan berikan kepada setiap orang percaya dan orang yang dipanggil Tuhan sebagai orang Kristen. Dan yang ketiga, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, melalui nats ini, kita juga diingatkan bahwa kehadiran Allah bukan ditentukan tempat, bukan ditentukan di mana kita berada. Kehadiran kuasa Tuhan, kehadiran Yesus di dalam kehidupan kita, dimanapun posisi kita, di sana Allah hadir, di sana Allah bekerja, di sana Yesus lahir di dalam kehidupan kita. Yang penting bagaimana kita untuk menerima Dia. Kita ditempatkan di daerah Sulawesi Selatan. Di Sulawesi Selatan ini juga Yesus lahir. Dimanapun rumah kita, di mana tempat tinggal kita, di sana Yesus lahir. Apakah kita tinggal di daerah banjir, apakah kita tinggal di daerah yang kumuh, di sana juga Yesus mau lahir. Yang penting kita mau menerima. Kita mau menerima Yesus di dalam kehidupan kita. Yesus tidak melihat di mana tempat tinggal kita. Dia lahir bukan di istana, tetapi dia lahir di tempat yang paling hina. Itu menunjukkan bahwa Allah yang maha mulia, Dia mau datang di dunia yang paling terendah, di kelas yang paling terendah, untuk menunjukkan kasih Kristus yang begitu luar biasa kepada umat manusia. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, itu juga menunjukkan di mana kita tinggal. Pakailah, pergunakanlah tempat kita untuk menerima Yesus di dalam hidup kita. Menerima Yesus lahir di dalam hati kita, menerima Yesus lahir di tengah-tengah rumah kita, di tengah-tengah keluarga kita. Itu panggilan Tuhan untuk kita. Termasuk juga panggilan ini bagi semua orang percaya, di mana dia ditempatkan, di sana kita akan menerima Yesus. Bila saudara ditempatkan untuk bekerja di sesuatu pekerjaan, ingat Yesus lahir di sana, yang penting kita mau menerima. Yang penting kita percaya bahwa Yesus yang datang ke dunia ini, Dia datang untuk melayat kita. Dia datang untuk menyelamatkan kita. Dia datang untuk membawa kita ke kehidupan yang lebih baik, apalagi membawa kita ke kehidupan yang kekal, yang diwariskan Allah kepada kita. Untuk itu, saudara-saudaraku yang kekasih, sukacita kita pada saat ini mengingatkan kita, siapapun kita,
akan dipergunakan Tuhan, dipakai Tuhan untuk membesarkan kerajaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Ise pe hita songo dia pe parngoluota dipakai de batado hita. Dipakai de batado akan natinodo ni de bata lau para raton barita nauli di tonga-tonga ni Portibion. Para gembala, orang majus dipakai de batado. Alai sebaliknya akamanga kainang. Boido posisi hajong-jongan keberadaan ni jolma justru menentang hastu tubuh ni Yesus. Idona terjadi di si Herodes na sangapi. Idona terjadi di penguasa hati hai. Di sini bagaimana barita na tubuh si palua, na tubuh permahan ni Israel. Pitor di Jowiwana do aka ahli-ahli, di Jowiwana do aka siboto surat lau manukun. Do tutu na terjadi. Ala, dak kepikiran ibana, gabi adong naing saingan ni ibana. Gabi adong na gabi naing tumibus yan ibana. Ido banda di papungu ibana akan apistari. Hape dang boy ditutup-tutupi hata ni debata, dang boy ditutup-tutupi sakap ni debata, dang boy ditutupi Portibion, rencana doh perdalanan ni harajau ni debata. Ay tarida do akka si boto surat na sidaipe dibuka do ima siapa dan narubi siapa nulirang mika pabua di huta Betlehem huta namet meti na sopola ditadda na sopola boy pangasaholoton alai siani do hatu tubuh siani ro si parmahan Israel ro Kristus Yesus tu tonga-tonga ni Portibion. Hidup en nagabilos marsakap mo si Raja Herodes songon jamitat tatuluborngin na salpo. Nang marsakap iba na mabunuh sudidak danak 2 tahun tutoro. Asa unang adong saingan, asa unang adong nagabi raja tubuh di tonga-tonga ni Portibion. Asa buido songon niya kamanga kainang. Molo di nama jalo Jesus, molo di namar pesta kita dang tapatutoru rohat talau majalo harajau ni debata majalo Jesusi molo seto tongdo dirita tapangasahon molo keberadaan tahajong-jongatta ido tapangasahon maoldo gabi jalo otta Jesusi. Apalagi tahilalana sai i songon alat dihita manang i sada las niroha dihita, manang sada kebanggaan dihita, seneng pertahaton kebanggaan nata dobi, nata jalo, nata pakai di Portibion, maoldo pakyotai majalo harajau ni debata, maoldo pakyotai majalo Yesus di bagasan ngulut. Molo dirasa ho dirim nasangap, totu maoldo jalo ota, adong nasangap ro di labungta, apalagi tu dirit. Asa molo naing pakeon ni debata hita. Naing di bagasan toruk ni rohado di bagasan hapur siaon. Ido asa dipakai de bata gabe alat, ido asa dipakai de bata nagabe dalana, laho mamaritahon barita nauli, laho pabalgahon harajaon ni de bata di tonga-tonga ni Portibion. Dangson si Herodes justru gabe naing melenyapkan laho pamagohon Jesusi siya tonga-tonga ni Portibion. Tentu hita narono ain garejon tangadong golongan Herodes na marsakap justru mengecilkan harajau ni debata. Alai sudido hita na berusaha lau membesarkan kerajaan sorga, kerajaan Allah di tonga-tonga ni Parngulota, di tonga-tonga ni Portibion. Marhite na setotong di bagasan hasarepon dot uduk ni roha hita lau mengalehot dirita pakeon ni debata laho hahararat ni barita nauli. Halak na setotong olo radi dipakai debata. Ido na olo uduk jala ala ni hauduhon na do ubain na olo ibana lau dipakai debata mamaritaon barita nauli.
Salah satu nagabe alasan manang dasar di tonga-tonga ni parnguluan ni halak na porsea na paling dominan ni kodohnot tado kerendahan hati. Kerendahan hati hauduhon ni roha ido apalan narumikot asaboi hita mangolu hobar tulomo ni roha ni debata. Ay halak na serep roha, na patutoru rohana, na paudukor rohana, ido na mampu lau makaholongi dongan na asing. Anggo sodi patutoru rohana, tu soboi doi makaholongi dongan na. Bodo ta praktek ko na kamanga kenang di parnguluot. Molo sian serep ni roha hita, lau pajupang dongata, lau menilai halak, lau mamerek halak, pasti do umurah hita lau mangurupi dohot makaholongi. Ala yang goswadong do kerendahan hati, pasti do mempertahankan posisi, mempertahankan keberadaannya, bahkan berusaha asas menjaga dirina balga siadongan. Asa songon ido na umarga di harajaon ni debata, ido na umarga di tonga-tonga ni parnguluota, di haroro ni Yesus, ala ido makna kehadiran Yesus. Olo ro ibana patutoru dirina, sian harajaon na di banua gijang, gabe ole ibana tu jolma na lumea. Takula nasal jolma, alai jolma na lumea, na paling terendah, ido ditiup, jala ido keberadaan ni Yesus na rotu tonga-tonga ni pertibion. Kristus yang menderita di sido gabe tiruan diaka na porsea diaka na manghuton ibano. Jalat diaka na olo patutoru rohana. Lam sianido di urupi hita sian sudi keberadaata posisita pakiotta mai taulongo ni rohani debata. Di dia hita mangula, di dia hita lau patupa, ulaota di tonga-tonga di pertibir, di dia hita mencari ngulu, pakiota mai gabilomo ni rohani debata. Dang dong di si pembatasan, ala dang dibatasi tempat kehadiran di debata, dang tuk tempat lau membatasi haroro ni debata, ala ibana do naboi menembus segala waktu, segala tempat, segala keberadaan di sido hina tabu. Di sido hina argani ngulu ni na porsiai. Atong tajakon may bana di bagasan las ni roha. Tajakon may bana di bagasan ulupulup. Jalata lehon madirita. Pakeon di debata. Jalata palehon madirita. Marhite totong di bagasan hauduh do serep ni roha. Ang giat marhite hita. Sahat barita naudi. Ang giat marhite hita. Boy lam turarat na harajaon di debata. Amin. Martang yang mahita. Mauliate matuhad di pasahat rohanami diho. Ala di urupi hodo hami. Lau mangatusi harorom tu tonga-tonga ni portibion. Ala huboto hami. Sudido bui pakyomu. Lau para raton barita na ulii. Sian hajong-jongan nami. Sian hadirion nami. Tungbui do pakyo mohami atong sepakke mahami Tuhan. Siani do hami nuaing di bagasan uduk do serep ni roha. Jalarade hami patutoruhot roha do pikiran nami ngulu nami dia do pam. Asa tung takas pakyo mohami. Asa tung takas gabe dohot hami. Lahu para raton harajaon mi. Alahu boto hami dang dia bati pertibion. Dang tuk portibion mangabati padalan ni harajommu do tarorom di ngulu nami, di hadirion nami. Tung huasom asini roham do tolongmu, ido nagungogo lau mangula di hami. Asa siani mahami mar perbue na dengkan, perbue na muli di tonga-tonga ni portibion. Jalo maulupulup do las ni rohanami. Manotong may di hami, manotong may di nguru nami.
asa marulu-pulup kami dia kapardalanan ni ngulu nami do Peter lumubi Tuhan dinamangi hutok ko di tonga-tonga ni huriam sai pakai na kami gabil tau las ni roha di dongan nami dina humalia kami di dia hami di paujako di dia hami maringanan ala di loaso gabi pasu-pasu hami jala sibuan las ni roha hami sibuan hadameo kami di nahumalia kami di ulup-ulup nami las ni roha nami di bagasan sadarion laos martangi yang dohami Tuhan di sude ruas ni huriam homa nama masu-masu nasida mian malas ni rohai manotong di ngolu nasida di sude hajong-jongan nasida molo tunga dong pe namar sahid molo tunga dong pe namar sak marukil mian malas ni rohai di nasida marhite na totong lehonom muhahi pason dia kana mar sahid lehonom gogo di nasida di pamatang nasida jala pasu-pasom makawan apinakena lasongoni lehonomu apul-apul lehonomu pakirimun na mangulu dia kena bergumul na menderita bahkan di namar sitaonon di bagasan nguluna asa tutuju panglas ni roha marhite las ni roha nami ala naung sorako di nguluna di batama nami losongoni tangyak konon nami do bangso do negara nami pamaretta nami ho Tuhan nama masu-masu ho nama masu-masu pamarita nami diaka rencana do diaka nanang sipatu pauna dinalaho mensejahterakan bangsa nami dohot dinalaho mabuan hadameo di tonga-tonga di bangsa na hurupi patau nasida diulau ni apalagi dinalaho memutus mata rantai pandemi COVID-19 na saya dong do penuaing apalagi na perpudion seneng mengancam bangsa nami doh mengancam ngulu nami tukoma Tuhan nama ngrupi tukoma Tuhan nama dongani hami do pamarita nami asabui daw virus corona sia tonga-tonga ni pertibio sia ngulu nami ai jot gabe terhambat panguluan nami paribadahan nami dohot dia kapanguluan nami sikanu parialani virus corona alani pos dorohan nami tu tahun nanengro urupamu hami asabui dumengga parnguluan nami dumengan peribadahun nami jalabui lam tumabo parsauran nami hami sama hami di tonga-tonga ni ngulu nami dohot di bagasan sadariot Tuhan naing patupaun nami do udaun nabadia di tonga-tonga ni huriamun parade roha dohot pikiran nami marhite na olo hami pasesahud dosa nami tujulum marite naolo hami manesa dosa ni dongan nami asa tutuyas jalabadia hami Tuhan terlumubi madi pesta natalon asa gabicol manay baru hami naung majakoko mangulu di hami atau mulate madi pasatro hanami diho jalo matangiang nami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji Tuhan tamarite edesian nomor 605 ayat sada laos papungupilian bahen tu pakta tu ulaun diakoni sosial HKBP manang tu karitas emergensi HKBP. Marine masuni,
Di suarahon hata ni tuhata dosa dari otuhita, pabua di bagasan panggagata do Jesus na tubui, di borhos jala di peakon, ala sadong inganan na asing di parmianan na sida. Di patunuhonido haserepon ni rohana, mamuka sian hatutubuna. Hasangapon ma di dibeta na ni gijang, dame ma di tanoon, di aka jolma halomuani. Nunga tubu Tuhani nang di bagasan rohat taganuk, tabor hosma ibana di bagasan rohat tabi, ibana mana patauhon dohot mangalihon gugo di hita, laho mangadopi nasa rumang ni parnguluon, nasipata ikon mamulus galubang ni portibion. Di gijang, dame ma di tanoon, di aka jolma halomuani. Dada holan di ngulu portibion padonganion ni debata di hita. Alai marhite hatutubu ni Jesus di lehodo di hita haluaon. Siang gonggoman ni dosa dohot hamatean. Mapain hita boy mamongoti hanguluan na saliling nililing na. Alani gok puji-pujian marohata tu ibana naung tubui laho pasangapon ibana ganupari. Tapasahat mapilian na tapapunguntudupan ni debata matang yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si leon na dinggan dot nasa libasa na malutus. Upasat tami masian na ni leon mito hami pilian nami tuho. Say jalo magabe wap na hutus di jolom. Pasu-pasu meja laramodi. Asaw para siya kami pilianon. Pati bulo na rajaw mo di tonga-tonga ni huriyam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam mutadahami godang ni si lehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok maulyante tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata na totong na sumarmula na sumarpatsohotan. Pupuji hami maho ala saut sudi tahim naung sinakap mu adorang somaro jahat do peasyang anon. Dang taraba sibolis sakap mu. Dang suda tahim na badiay di bahid dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga na sohaduduani. Di bahini maulyate marohan nami tuho. Ala naung saut sakap mu. Ima parsurum dia nakmu gabe si palua jala si pangulu di hami. Asa malua hami sian dosa, hamatean, dohot sian uhum, jala macohot hami mangulahun dosa. Ope saya si maroham di hami, togihon mahami tu anakmu. Saya bain mahami gabe si luam tu ibana, asa upani halu jaon na hami, ala natinaon na berniti,
dohot hangaluton humokop pami, asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana. Saya sungguh mahuriam sadarion, asa diingot habal kamu dohot haroron ya nakmu gabe jolma, laho panguluhon hami pardosa. Saya sungguh akapar haladu ni huriam, mamaritahon barita na ulitu saluhut halak, naung patar harajaon, jalan naung jupang dame dohot hasonangan. Saya lehon mapitu na ukap to halak si pilibigu, dohot tu parugamo na asing, na ronas asarona sida manguloi Tuhan nami, Yesus Kristus. Saya rajai masalut raja dohot akasuruan, asa diboto na sida naung dilehon ho raja, jala Tuhan na sumurungi rodi saliling nililing na. Salehon gogo tuaka na dibagasan pangujunan. Hapuli akan namarsak. Jala palua akan natargugot. Say tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni goarmo. Say dongani jala pasu-pasu hami sudi. Akan na magudang rodi dakdanak dibagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di Banua Gijang, sa pinurbadia magwarmo. Sa Roma harajon, sa South malaman ni Roham di Banotongaon, son na di Banua Gijang. Lehon na Tuhanis dari nanguluan siapari. Sa samadusa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Una kami to gihon tu pangunjunan, palua mahami isian panghagum. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodin. Dihamuak kamanamina nami istirahat kita 10 menit lo mengatur tempata langsung nama kita tu nama marulaun nabadia alayak kanadot marulaun nabadia imanong makatidakon na porsyon na yang belum sidi kami persilakan untuk duluan pulang termasuk juga jemaat yang masih dalam proses siasat gereja pada waktunya kita bisa untuk ikut bersama perjamuan kudus. Yang belum sidi dan yang masih dalam status siasat gereja, boima perjuru mulak akamanga kenang los tabarari madit dirita 10 menit untuk langsung ulang nabadi. Bunyikan aja musik ini lah, musik ini aja. Mengalun, menunggu ini tuh daripada sepi begini. Sembarang musik ini aja. Ya kayak tadi lah Taatur makamang di naitonga-tonga na buira 5 tabas sa bangko. Asa 5 hita sa bangko.
Nadi sa bola siya munamion, boy mara obat tulima. So di sa bola birangon, tong mara mo boy obat tulima. Sa boy hita lebih kumudang siya, lau madoh tulon na badia. Cik. Jadi ano tujolo walu halak ma tabereng ma molo nung walu unang palaro behita tu barisan na mangihut ma molo so boy berap suami istri da palawohai asal ma boy tetap walu tujolo non sa lima dohot ilon na badi. Cik. Jadi dia manami do inanami na poso bulung diatur masa bangku 5 hala. Dia sama sabangku 5 hala. Boy do digijang deban asosiat bisa di atas, nanti turun waktu perjamuan kudus. Gak apa-apa di atas saja sebagian dulu. Kau usah turun yang di atas ya, dari atas saja nanti turun waktu perjamuan kudus. Gak muat lagi di bawah man. Di atas saja bisa, gak apa-apa, silakan lagi. Di atas saja. Jadi bisa diisi di balkon juga ya, diisi di balkon supaya muat. Jadi kami harapkan kerjasamanya Naposo di atas saja, supaya yang orang tua di bawah, supaya muat. Mau dipanggil? Sana. Ini sudah klop, sudah.
Akamanga kenang salinari teknista asal murah hitan non walu halak madijulunan non jadi tetap dohita tolu barisan non sada hamin non mga lehon roti sada mga lehon anggur molo nang majalo angguran non aboy di Tugijang man non langsung matugijang alay di boy man non di toru na majalo roti di pudina ngay terbari siap-siapan non asa terboy hatop pitan non nakamanga kenang untuk ulon na badia di ulon na badia non na tu baribon tu soman non los di somma kantong persembahan tabara dia ma persembahan tabe doh di soman non lao tempat ni sloki ulon na badia songoni tu baribon mo se baribon non tu somma di pamasukan non songoni man non sa leleki ta marulon na badia. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle Oh iya, yang berdekatan sih. ride in a one-horse open sleigh. Jadi song nom maran non perjolo ma sudia kaparhalado kami man non perjolo seterboy do kami makubasi sudia non dung selesai no parhalado na sinapira kom ma perjolo akamatay nata na sinapira kom ma perjolo non baru ihut mamusia non tu sia munomma alai ado saudi kabe akan naik perjolo marulon na badia ala ni namar kursi roda perjolo mayan non dung sai parhalado. Jadi akan ane katop mula kala songon inang nyonya pangaribuan boy man no perjolo dum sai parhalado inang man no do tamang do takati barong na songon ino aing ro di garejaon ima perjolo non no marulon na badia asa boy na sida lebih istirahat muda. Nasiap akamang parhalado aboy siapita kamang alania sa mangarade mahita kamang di bagasan rata alay hupang idohami sa liling ulon na badia di bagasan ahohom mahita sa liling ulon na badia tapasahat rohata tuadopan di debata jala tutu na marulaon na badia hita sa darion ikot takas do ihang ulunota na marulaon na badia hita sa darion. Akamang kainang asa masuk kita tu ulaun nabadia tapara di marohata di bagasan habadia untuk adupan di debata tapahohom marohata tapahohom pikirata pasahatun ngulutna tu adupan di debata satu tu di sesatu harta nasa dosa do pangarosiota jala di perbadia hita. Alani maridi mahita sian nomor 152 ayat sana.
Damini debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate muna, dohot roha muna, marhite-hite Kristus Yesus. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata para siroha na sumurung, amanami na di banua gijang. Asima roham, topot mahami na pungudison, adorang hupangan hami anon parpadanan nabadiyai. Lehon matodi porbadia tuganup ham, asa ditubuhon hapor siaon na mangulu di hami. Asa posi tuturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami. Pargugui mahami maswadahon diri nami. Asa talihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor siaon na mangului. Saitaiti rohanami. Asalam malungun hami tu banua gijang. Asa say masihol hami paimay mahon haroron ni Tuhan Yesus. Amin. Hamuakan ang pinarhamaol ni debata. Itasakap nuaing mangaton parpadanan nabadiyay. Dibahani jumolo ma tatibang. Manang natau hita marulaon nabadiya. Asa unang honauhum manang ise siyan hitaon. Ay holan nauduk roha. Jala na manolsoli rohana ala ni papahinan na nasoture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsea dihasesan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alayakan na dohot marulaw na badiya. Unang bedioloy sibolis. Unang bedidat dati mardosa. Tungpadaw hamuma rohamuna siyani. Tungkotapon hamuma hosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus naong mate. Jala nang ulak mangolu humokopamu. Asa tau hamuma ngaton parpadanan nabadiyay. Dibahani tatakasi majumulo rohata. Jala lusi hamuma suku-sukunon. Laos jongjong mahamu saluhut. Di parhatutu rohamdo halak pardo sahosian hatutubum dohot ala ni pangalaw sim di patik ni debata molo di parhatutu rohamdo dogma olo namarsak do roham ala dosami jala dipangido roham nang maluwa honuaing siad dosam molo songoni roham dogma olo di parhatutu roham do naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa. Ibana naung mate doot mulak mangulu humokopo mamorsan jalamane sa dosam molo songoni di parhatutu roham dogma olo. Olo doh manggota po siya roham late ni roha dohot hosom ni roha. Akup ni olo doh mardenggan doot halak na mangarsahi ho. Jala na olo doh manesa dosa ni dongan songon na pinangido ni debata sesaon ni debata sude dosam molo songon ni roham dogma olo atong tapauduk be marohata jala tatopoti masudi dosata ihuton hamu matangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata aman nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Hala pardusa gudang dohami. Ay jujut hulaw si hami patikmu. Tama doho nauhum muhami. Nuaing dohot sugut. Molo balosonom mu to hami ho bartu pabahinan nami. Alayala ni gudang niasi dohot tolong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehom mu humokop pami. Alani mau banahum hami mangido tuhong asima roham dihami say jalo mahami say sesa masudido sanami jalale hotor di porbadia tuhami asa margogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na bartulo mani roham sa liling di tanoon do
Atong hamuaka na manopoti dosa muna, jala na mauwas di asin ni rohani debata. Sa isahat matu hamuna ni hapor siam muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dahudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak, dohot todi porbadia. Amin. Alia manami na di banua gijang. Saya pinurbadia maguarno. Saya Roma harajon. Saya saut malomoni roham di banu tongonsong na di banua gijang. Lehon matuhami sidaru nang uduan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unah kami tugihon tu panguncunan. Padua mahami sian pangaku. Ai hodo na punah harajaon. Dohot hagugon. Rodi hasangapon sa liling nililing na. Amin. Hudul mahamu salut. Mari dihita siya nomor 157 ayat 1. Atong tanghon amu matonan ni Tuhan Yesus lau padirihon perpadanan nabadiai. Tuhan Yesus Kristus dosa-dosa mengenai uju terjadi ban didok mamaunya yang di penggoni mai di paglehon bantuak kasisian nahut maridok jalo hamum jala pangan dagit kudoy na nilehon tu hamatea kumokopam bahay namu masoni bahay panimutan muna dia jala tungsun na sidamangan dibuat na panginumanit didok mamaunya didok matunasi jalo hamunga sudi hamunga minum siani dia panginumanon pada nai baru maon mahite-hite rendah nanu sehon hamoko kamu bahen hasesani musa saban hamunga somoni bahen panimotan na dia atong Roma hamu nungarade sude ida jaladai hamu madenggan bahasa ni debata.
Ala nang tajalo hasisani dosa siya tuhata tabuji matuhata marhitede nomor sia ayat sada. Martang yang mahita. Puji matuhan di batali todiku jala nasarohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji matuhan di batali todiku jala unang tung halupahon dengan ibasana sudina. Ibana domanesa dosam sudina jala ibana pamalum akasahitmu sudina. Ibana paduan hosam sian hamakoan jala dilehon tuho dengan basa dohot asin ni roha. Para siroha jala perdengan bahasa do Tuhan debata labat tarimas jala para siroha gudang dang dibahen tuhita naho bartu dosata jala dang dibalosot tuhita naho bartu hajahatota songon asini rohani ama tu anak konna do asini rohani Tuhan debata diakana makabiari ibana nung atakas di batu duho debata holong ni rohanai tuhita dinamate Kristus humokopita uju perdosa do pehita atong dalam madua mahita nuaing sian rimasna dunggabi parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata olat nion rodi saliling nililingna. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midahu. Di padopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Aka mga kainang dabuniaka jol manong sinesan itu hatta dosana totu denggam maparsauran na tu debata alelos darida may parsaurata do dongata jolma sahalion jongjong majolo hita saluhutna tatiyo mana dihabirang tadok narsiya muta alayan no dung sai ibadaon dung sai ibadatan noni torma cuci tangan kita tatiyo mana dihabirang dok di siamuta patuduhon hasadaot tadi jolo ni Tuhan laos marede hita sian nomor 35 tarasahon makamang dawoni parsauran o pamudahita na kasih jawaban nang di masa pandemi alay selesai no siya untuk cuci tangan kita kamang amin alisa marmu
debata hita, dihorasi nang salut keluarga ta, dihorasi tuhata nang bangsota. Ala nirap mah hita madok to dua di horas. Horas, horas, horas. Rồi